Mo apel Nathalie, mo ena 23 an, mo enn fam trans, e li pa ti touzour fasil pou mwa. Avan mo tranzision, li ti konplike, parski dan ma tet, nou kone lasosiete kouma ete, nou tou nou kone bann regar dimoun kouma ete, zot parol blesan kouma ete, dan lakaz kot nou, lafami, bann ler zot regar nou per, bann ler zot koze nou per. Moris an antie pa ase informe, pa ase edike lor la. Depi mo ti pti, mo ti kone mo ge. Kifer, mwa, mo ti atire par bann trik kouma fet, mwa, mo pa ti kontan bann zafer kouma loto, bann trik di zanr, donk mo pa parey kouma bann lezot ti garson. Apre, an grandisan, mo remarke mo atire par bann zafer plis efemine, makiyaz, soulie talon, bann vetman pou mo mama ti pe mete e tou. Donk, apre kelke tan, adolesans, ti difisil o kolez. Mo pa kapav adapte mwa avek tou bann lezot garson, mo pa ti parey kouma zot. Peti a peti, mo fini koumans konfirme, ok. Donk, mo vreman pa bien dan mo lapo. A laz de 13 an, 14 an, mo ti fini konfirme ke vwala, mo pa ni dan lekor ki mo ti sipoze ni. Parski dan mo latet, mo ti enn fam. Malgre mo lekor ti pe dir lekontrer, me mwa dan mo latet, mo ti enn fam. E ti difisil, parski mo kone kouma boukou trans, zot pa toutafe gagn tou zafer fasil. Sirtou a Lil Moris, vi ke se tabou, avan tranzisione, mem si se enn gran pa, pou resi fer sa so la, se kiksoz extraordiner. Nou bizin sipor moral, sipor finans osi. Donk, plizier fakter ki nou bizin pran an konsiderasion. Pou mwa, ti difisil. Regar dimoun ti bien fatig mwa. Komanter dimoun ti bien fatig mwa. Avan mem mo tranzision, mo ti pe tann li, be, ti ena boukou zafer ki ti pe retenir mwa pou anpes mwa tranzisione. Sirtou mo bann paran e tou. Kan mo desid pou tranzisione, mo ti pe fer li an kasiet, si mo kapav dir li koumsa, parski mo ti pe les mo seve pouse. Mo ti pe makiye, mo ti pe sorti, mo ti avek bann kamarad kot mo ti pe al abiye kot zot. Ti difisil. E mo kone, dan mo lafami, kouma ti kareman inposib, parski depi mo grandi, mo tann boukou bann koze, bann trik vreman nefas, bann zafer negatif ki pa'nn ed mwa. Mo ti kone mo pa pou gagn sipor an kelke sort. Mo ti kone ki mo pou retrouv mwa tousel. Donk, mo koumans deprime e tou. Apre kelke tan, kot mo trouve ki, kouma dir, mo kapav repran mwa, mo kapav retrouv momem. Mo deside, mo dir non. Mo osi, mo imin kouma tou dimoun. Mo desid pou tranzisione, pou asim momem, pou asim seki mo ete, parski mo kone ki mo ete. Ek sipor mo bann paran, mo resi koumans mo letid, mo koumans mo rev, me mo tranzision ti touzour pe fatig mwa. Me mo resi tranzisione gras a mo frer, li konpran mwa, li soutenir mwa, li resi konvink mo bann paran, e mo bann paran inn aksepte. De le premie zour, enn trans, li vreman difisil pou gagn travay dan Moris, vi ke se telman tabou, dimoun tro ignor zot, me nou bien bizin pran tousala an konsiderasion, vi ke mo trans, mo retrouv mwa dan bann sitiasion kot vreman ena boukou diskriminasion. Lexanp tre sinp, se twalet, dan mo latet, mo enn fam. Donk, kifer mo pa gagn drwa servi twalet fam? Kifer si dimoun kone mo enn trans, mo al dan twalet fam, savedir se enn erer kapital ki mo'nn fer. Donk, si mo andeor, be mo anvi servi enn twalet piblik, mo pa ti gagn drwa servi li kareman, kwa. Boukou fam trans pa gagn travay dan Moris, vi ke se tabou. Pou mwa, mo'nn gagn lasans, mo'nn reysi gagn liniversite san ke dimoun poz mwa kestion. Me apre, mo'nn retrouv mwa dan bann sitiasion kot ti vreman agasan, kot bann kamarad de klas pe kriy mwa bann non vreman, vreman blesan, mo pa anvi al liniversite. Pou Lazourne Internasional pou Lavizibilite de Trans, asim zot, swa fier de voumem, zame pa bes lebra. Mo kone defwa ena bann sitiasion kot li difisil, kot zot panse zot pa pou kapav sirmonte, zot vreman deprime, zot santi zot bien down, zot panse zot tousel, me zame panse zot tousel.